kok disalo hayung ha kotor gonanggai Palm Sunday palai jakha o Palm Sunday engkha Jisu Kristo Jerusalem o kaplai ke raja sawi hamani sal hanai palai jakha nokja khamo haino Palm Sunday palai mani hayung ha kotor bai baksa barat ha kotor bisini kabangma beser basarago bahaino जों ताबकनो फनो गई तंगमानि बो त्रिपुरा हास्तेनि kabangma thaibo palaimani o mangpirano kisa phono gui tongo Palm Sunday Jisu Kristo kathang tongpro belai nangkukmani sal o sal engkha Jerusalem o kaplai ke hamani sal tei Jerusalem o hapro bono Jerusalem ni borok rok khapurma bai sama bai masama bai tei baksaba kanslino bowo baksaba risumno bowo khaibai bono borom rawi lam soklai ba sal hanai saiman jago tinini o sal kotorono palai lekha hom dadom ke kabang ma thai bono Tripura haste bobo